apaau o le talalelei mo oe. Tatou faalologo ma le totoa i le siufofoga mai le lagi. Talofa Samoa le atunuu pele. Ua tatou i ai i le aso mulimuli o lenei masina lona 10 o le tatou folauga faifaipea, a o le aso muamua o le masina lona 11 i lenei foi itu o le kelope. E i ai le upu masani a le atunuu e faapea, a faalele loa le manulagi, ona fao lea o le manufanua. E le toe tau faailoaina le talanoaga a Iesu ma Nikotemo. O se tasi o faipule, a o le faifeau foi i lotu Iutaia. O Nikotemo e faaaloalogia e tagata, ma o le vaai a tagata Iutaia iā Nikotemo, o se faifeau ua matuai malamalama i mea o le lalolagi atoa ma le lagi. Ae peitai, na matuai fao lava le manufanua, a o malele le siufofoga o le na auina mai le lagi, e tau atu i ai le mea e tatau ona ia faia. O le poto faalelalolagi o mea a le lalolagi, a o le e fanau mai la le agaga, o mea ia a le agaga. E le o le loto foi o le tagata, a o le Atua. O le fesili a Nikotemo iā Iesu, E faapefea ona toe ofi le manava o lou tinā ma ou toe fanau mai ai? Samoa le atunuu pele, o se faamanatu, o se fafagu mo tatou uma lava. E ao pea ona toe fanau i tatou i le agaga ma le vai, e toe fuata'i ai le tatou ola mo Keriso. Ma tatou faalologo pea i le musumusuga a le Agaga Paia, o le e faamatala mea lilo ia i tatou. O le a lona finagalo, se tiute, se faiva, se taleni, ua ia tofia ma valaauina ai taua e faataunuu. Ne i o tatou manatu faapito o tatou o tagata malamalama ma iloa faamatala le Afioga a le Atua. Fai mai le fetalaiga na sau mai totonu o le ao, a o i ai Iesu ma ona soo i luga o le mauga. O lou atalii pele lenā, ia outou faalogo ia te ia. Na fao le ausoo e toatolu ma faalologo a o malele mai le lagi. Lo matou Tama e, e faavavau. Ia e alofa mai ia te i matou. Faamagalo lo matou faataligatuli i lou fetalai mai, e ala mai i le musumusuga a lou Agaga Paia. Ia matou faalologo pea i lou faatasi mai, e ala i le galuega lilo a lou Agaga Paia, ma ia papatisoina i matou e toe fuata'i ai lo matou ola auauna mo le ola e faavavau. Ona o Iesu Keriso. Amene. Manuia faiva ma lavasiga o lenei aso.